وَيَضَعُ يَمِينَهُ عَلَى شِمَالِهِ تَحْتَ سُرَّتِهِ فِي كُلِّ قِيَامٍ فِيهِ ذِكْرٌ مَسْنُونٌ. Namaz okuchu har bir sünnet zikir okula turgan qiyamda emne kılatken turuda oң kolun sol kolun üstüne kindiktin astına koyot deydi. Bu söylemde 3 mesele turalı aytılgan. En birincisi koldu kindiktin qayerge koyuş gerek degen meselesi. Alımlarımız aytadi koldu kindiktin astına koyu gerek deydi. Ekinci mesele koldu kanday abalda koyuş gerek degende bul turalı 2 pikir aytılgan. Birinci pikir oң kolunun baş marmağı jana çıpalağı menen sol kolunun bilegin iki jagına şunda karmap 3 manjasın emne kılat bilegin üstüne koyot deydi. Mına uşun tip koyuş gerek. Mına ököbü emne bolot eken? Iki jarabından bolot mına. Bula üçöbü emne bolot? Bilektin üstünde turat deydi. Bu bir pikir. Ekinci pikir kelet oң kolunun baş barmağı menen çıpalağının jana anın jandağı atı jok menen emne kılat? Bilegin karmayt da iki manjasın bilegin üstüne koyot deydi. Bunu tip kelet. Ekten rivayat var, birok alımlarımız aytat, oşol birincisi jakşıraak deydi. Birincisi jakşıraak degende emne kılat eken biz? Baş barmak menen çıpalak bilekten iki tarafına şunda kucактап karmagandan keyin 3 manjabızды emne kılabız? Bilektin üstüne koyabız deydi. Bu söylemde aytılgan 3-cü mesele кайсыл убакыттарда колду коюу сүннөт болот дегенде. Алымдарыбыз айтат, кайсыл жерде узун зикир боло турган болсо, мына ошол жерде биз колду байлап киндиктин астына эмне кылышыбыз керек? Коюшубуз керек. Мисалга, сана окуганда колдубуз киндиктин астына коебуз, кунут дуасын окуганда коебуз, жаназа намазын такбирлеринде коебуз. Себеби ал жерлерде эмне бар? Узун сүннөт болгон зикирлер бар, дуалар бар. Ошондой жерлерде эмне кылат экенбиз? Колубузду байлап алабыз. Анан кайерге коюуду түшүндүк. Биздики эмне экен? Киндиктин астына коюлат. Албетте бул тууралуу биз менен башка мазхабтардын ортосунда талаштар бар. Иншалла ал тууралуу мындан кийин булардын шарттарын окуган кезде Кудай буйруса өтөбүз.